Après une longue traque, cet éléphant a enfin pu être maîtrisé. Mais auparavant, il a piétiné à mort son guide lors d'une promenade touristique. La scène s'est déroulée dans le sud de la Thaïlande. L'animal portait sur son dos 2 touristes russes, une mère et sa petite fille. Dès le début de la promenade, il a attaqué le guide qui marchait à ses côtés, puis s'est enfui avec ses passagères sur le dos. Il a fallu 3 heures à la police pour le maîtriser et libérer les 2 vacancières. L'animal n'avait jamais montré de signes d'agressivité, mais de nombreuses associations dénoncent néanmoins les maltraitances subies par ces animaux dans l'industrie touristique thaïlandaise.